Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tói bái, aijja bicí dhoóñr sintar hóbor, aijja becá bicí sintar hóbor. Onoráre fottí din aññí hoóat así, Israel torfóttu furafuri Gaza mazé agor dhúla gorí hámla goríbolla bóli kucíc gorát asé. Kintu bái, aijja Israel torfóttu cúru gorí di félaiye bái. Israel torfóttu bái aijja binna ekkú hámlar mazé aijja binna. Onorá aññí omonor babote kessú hoiyúm, lastot ahér foijjonto hámaká saiyó. Aijja Israel torfóttu hámla gorí de BDB elakar tálla gorí dilla BDB uddá daháiyum onoráre, hámaká ahér foijjonto saiyó. Tói bái, onorá riport ziyán dekóra, yíanor mazé hoiyé de ekkú hámlar mazé 200 lóti manúic, ek hámlar mazé Israel hámla goijjé de Gaza mazé aijja. Ekkú hámlar mazé 200 lóti Gazar pablik manúic mara giyé. Maiyafuain, gurafuain só 200 manúic mara giyé. Aññí e riporttán binna 10 bazé loiyí de. Binna, aijja binna 10 bazé e riporttán loiyí. Yá baade bái 200 manúic mara giyé. En hoiyé yá baade añár dilor mazé aiccé de aró bout manúic riportor mazé mara zaibou dilla lokai hámaká hoi. Maátu dilor mazé eneka kolfona óiye. Kiyólla Israel ehón hámla cúru gorí di félaiye mani hámla lattát gorát tákibo, ei hísab gorí. Tói bái, yá baade ze riport aiccé aró hótornak riport. Tói bái, yá baade riport hoóidde onoráre aró hótornak yattún baró. Tói bái, 5 góntar bútore bóle bái, 5 gónta, mani aññí hoóidde onoráre binna 10ta baze age lóti hámla goijjé. E yá lóti 5 gónta, e 5 góntar bútore bái 200, foila 200 accíl. Foila ekkú hámlat, yá baade sirif 5 góntar bútore 322 zonottú aró lóti Folostinor manúic mara giyé. Ho góntar bútore? 5 góntar bútore, sirif 5 góntar bútore 322 zon Folostini manúic. Honnúr loi sao, 200, onorá Al Jazeera riport dekó de, 300. Onorá ei hara ziyán riport dekó de, Turkir riport, Anadolu Agency zibá asé, íbar riport. Ho góntar bútore bái? 5 góntar bútore. Foila ekkú hámla mazé 200, yá baade amto zin lattát hámla gorí giyé, hámla iín só 200 só giya gorí 5 góntar bútore hámla ziín goijjé, cúruttu lóti 5 gónta, e hámlar mazé bóle bái 322 zon lóti Folostinor Gazar manúic mara giyé, ar endilla becá bicí manúic tuaiyó no far. Endilla tuai no far dilla yó asé. Tói bái, yar baade riport arekkán aiccé. Onoráre tokka tokka riport dil, Israel torfóttu hámla hoilla hoilla gorí gorí di, onorá riport arekkán aiccé de, yíanor mazé hoódde. Cúrur gánor mazé ekkú hámlar mazé 200, yá baade 5 góntar bútore 219 dóriyoré 322 zon, yá baade 6 góntar bútore ba 5 gónta, mazé 5 gónta, yá baade onorá ziyán dekóra hala, yían óilde 6 gónta. 6 góntar bútore amoto mara, maijjé de Israel torfóttu hámla goijjé de 353 zon lóti manúic mara giyé, 353 zon. Ílla mani buzá zadde ziyán mazé 200, 322 zon asé. 53 zon uggúa ziba, ere 353 zon mazé hozon sóba, en góntar bútore hozon manúic maijjé, onorá yíantu buzí faijjó. Góntar bútore hozon manúic. Uán 5 gónta ola riport, yían 6 gónta ola riport. Tói bái, hoilla bec kom óiye, 1 góntar bútore hodún manúic maijjé onorá só, e riport cúndor gorí sailé onorá aró cúndor gorí buzí faribá. Tói bái, arekkán sobse bicí dhoóñr ar sintar hóbor bái, ki hoilé e hámla ibár mazé, buijjó né bái na, 330 zonor lóti uore lóti manúic tó mara giyé, onorá riportor mazé daháiye, 32 zonor uore. Tói bái, e hámla ibár mazé bóle onorá 500 manúic ziín dekór, iín bóle Hamasor top commander ókkol ziín Gaza mazé asé. Hamasor top commander e fañs zon mara giyé hoiyóre riportor mazé lok fa giyé. Tói bái, buzá zadde, be cúndoijja buzá giyé. Añár hísabor mazé bái, Israelor torfóttun e zorur fañssúa e commanderore maribálla bóliyoré, e fañssúa commander iínoré maribálla 330 zonor uore lóti manúic mari félai diya. Endilla 330 zon manúic mara giyé dóile, fañssúa commander mara giyé dóile, onorá nizoré nize uggúa báfi só, hodún manúic gáil óibo. Añár hísabor mazé bohómman házaror uore manúic gáil óibo. Israelor hámla ibár mazé házaror uore manúic gáil óibo, 300or uore lóti manúic mara giyé, ar hodún hodún manúic endilla Hamasor commander fañssúa mara giyé de endilla lok fa giyé. Tói bái, Israelor torfóttu yá hámla full scale or uore cúru gorí di félaiye Gazar mazé. Tói bái, arekkán sobse dhoóñr hóbor óilde, ar Israelolla bóli hótara hóbor yían. Kiyólla hoilé bái, e hámla ibár mazé bóle bái, Israeli ziín kedi ókkol Hamasor átor mazé zinda asíl, Israelor pablik ókkol ziín Hamasor átor mazé accíl, ín Hamasor átor mazé ziín accíl, Israelor hámlar zoriya kedi ókkol mara giyé hoiyóre yó Hamasor torfóttu ar dui zon gáil óiye hoiyé, kedi mara hozon giyé yían no, kintu mara giyé hoiyé, ar gáil dui zon óiye hoiyóre Hamasor torfóttu hoiyé, Israelor hámlar zoriya Israelor kedi mara giyé ar dui zon gáil óiye hoiyóre Hamasor torfóttu riport diyé. Tói bái, yían ehón ekkán sobse midiyar mazé ekkán jinis soler de yían óilde Israele hoódde riportor mazé. Israele hoódde añára hámla goijjí de, añárar kedi ókkol ziín asé Hamasor dóijje, íinoré eri no der de yíanolla bóli añára hámla goijjí de. Tói yá hámla gorónor zoriya ki óiye? Yá Hamasor torfóttu hoiyé de, onorá riportor mazé edda hottú Netanyahu ye hoiyé de yían, oda hottú Hamasor lidaror torfóttu ki hoiyé só. Tuáñrar hámlar zoriya tuáñrar kedi ókkol mara giyé. Tuáñra kedilla buli hámla goijjó, kedi eri nodiyé buli hámla goijjó, kintu tuáñrar hámlar zoriya tuáñrar kediyó mara zar, mara giyé diyé asé, mara zar. Aró en hoiyóre Hamasor lidaror torfóttuno juab diyé Israilore báin. Te asóle báin Netanyahur ham óilde báin, zin kedi ókkol asé Hamasor átot mazé, inore hámla gorí zodi mari félai fare Israile, étunor mazé Israilolla buli, Netanyahulla buli faida óibo, Israilor pablikolla noóile Netanyahulla faida óibo. Bála, keén faida óibo de hoilé, zin pablik ókkol Israilor bútore endilla dhóar ókkol der, ítarar báiyaindóre súrai aníbolla buli, Yuhúdi báiyaindóre Hamasor átot asé, inore súrai aníbolla buli, lorai bondó goríbolla buli, zin ki ókkol der, dhóar ókkol der, ín nodibo, ín nodile mottor Israilor bútore zin Netanyahuye pablikor ocánti fadde asé, pablik ókkolore dhóar de asé, Yuhúdi ókkole ocánti, yíanottú basibo, yíanottú basile mottor Gaza mazé aró cúndor gorí óre zeén mone hoó en gorí hámla gorí faribó, zeén mone hoó en gorí faribó, decóre zeén mone hoó en solai faribó. Ítattú zetún ziyán faisala goittó mone hoó yían faisala gorí faribó, ehón nofaré. Ehón zin kedi ókkolor maa baf asé, ítara dhóare de, ar beca beci manúic ókkol ehón Tel Aviv mazé endilla beca beci dhóar ókkol dedde endilla asé, protest ókkol gorédde manúicore súrai aníbolla buli óre Hamasor átottún zin baki asé ínore. Toi báin, yar baade, hámla gorí baade, toi zibá Israeli, zibá officially ID asé, Netanyahur ID asé, Israelor Prime Minister of Israel hoiyóre tweet, íbar torfóttu tweet gorí Netanyahur torfóttu hoiyé de, mani aññí loiyóre ar añár zibá IDF or ki asé, commander asé, ítara añára duní zone kiyóre, IDF ólore añára furusaf ejazot de félaiyi Hamasolla buli, zibá terrorist organization Hamas asé, íbar opposite strong mani mozbut gorí action loibolla buli óre añára ejazot de félaiyi IDF ólore, añárar ze military asé, ítarare añára adec de félaiyi, mani añára elan gorí di félaiyi de, añárar IDF ókkolore zimma di félaiyi de buli Hamas terrorist group zibá asé Gaza mazé, íbar hélaf action loibolla buli, mozbut action loibolla buli añára IDF ókkolore ejazot de félaiyi en hoiyóre Israelor zibá ki asé Benjamin Netanyahu Prime Minister asé, íte de ar zibá IDF or chief asé, tará en hoiyóre report or mazé lok faiyó, onora zibá Twitter giya dekó, tweet dekóre, tweet ibá óilde zibá Prime Minister of Israel, Israelor Prime Minister or torfóttun tweet goríyore, en hoiyóre, illa fura duniyar muúntu tweet goríyore elan goijjé. Tobe ekkán sobse beci dhoóñr ar sintar hóbor báin, Israelor zibá IDF or Twitter account asé, IDF officially, IDF or torfóttun báin, onora graph ziyán asé, yían jari goijjé. Graph yíanor mazé lal lal dak, Gaza sairó dhákottu ziyán dekóra, uá dhákottu Egypt or é dhákottu de border ottu de lal dehá za de, sairó dhákottu Gazar ei kobza gorí félaibolla buli foila zendilla kobza gorí félail sairó dhákottun, kobza gorí gorí golil goi. Kintu kissú kissú zagattú neeli aigil goi, kissú zaga zaga kobza goijjé accíl. Kintu ehón abar Israelor torfóttun military ókkolore ejazot diyé de zaga age zendilla gorí kobza goijjé na, sairó dhákottu Gazar onora lal gorí kobza zedé dur gorí félaiye, héndilla gorí kobza gorí gorí bútore mika góliballa, héndilla hámla gorí ekkuwa lattat miciyóre góliballa buli ejazot de félaiye báin, kobza yó goríbo, manúic ókkol mari félaibo. Mani ziyán mone hoó kobza yó kobza, kintu zaga yó kobza gorí félaibo, baade ekkuwa lattat ekkuwa bángi suri zaiboi. Toi baade manúic ókkolore yó ki gorí félaibo báin, bángi suri ekkuwar manúic sób gos mari ekkuwar foila dhilla. Añí onorare hoiyí de na, foila dhilla Israel ottu furafur kucíc gorér, kucíc gorér hoitó de aijja Israel ottu cúru gorí de félaiye hámla gora, Gaza mazé kobza gora. Toi báin, onorare añí hoiyí de, elaka tala direct hámla gorér de Gazar gór ókkolor uore, manúic ókkolor uore sai sai hámla gorér de, elaka tala zibá video onorare deháiyum hoiyí, elaka tala ottu hámla gorér de onorare video asé. لا، بلدية حربية. خذ، خذ هاني، هاني. يلا. هاي، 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 قصف، قصف، قصف. قصفت، قصفت. هاي ضربت، ضربت. هاي، هاي. شايف؟ هاي، هاي كمان. Toi báin, onora to hoi faro Gaza mazé hána fina kessú nai de yián, kintu báin, report or mazé, report or mazé hoódde Israelor torfóttu bollok gorí aijjé, Israelor torfóttu bollok gorí aijjé 10,000 modotor truck, 10,000 modotor truck hore Egypt or iyót aiccé, ki border farai Gazat aá foredde, Israelor torfóttu border farai Gazat bilkul aite no der, Israelor torfóttu bollok gorí aijjé 10,000 truck inore hána loi aite no der, no der, kintu full scale ehón Gaza mazé jong abar cúru gorí di félaiye. Hána yó céc, ehón manúic ókkolor mara cúru Gaza mazé Israelor torfóttu gorí félaiye. Toi báiyain, yíattún bar dhoóñr sintar hóbor báiyain, West Bank or babot báiyain. West Bank or mazé dhoóñr dhoóñr aññí onoráre hoiyí de céher ókkol asé, Jenin hoiyóre ekkán céher asé, hoiyóre onoráre hoiyí. Yíanor mazé manúic ókkol giraftar gorí mare dóre, ek asé hoiyí, gór ókkol báñger en hoiyí. Aijja riportor mazé báiyain e hóbor gán aiyére Jenin hoóde céher yíanolla bóli ar Folostinor maincólla bóli beci sinta lagé báiyain. Riportor mazé hoóde Folostinor Jenin hoiyóre céher ziyán asé, yían guñçare 100% Israelor torfóttu báñgi félaiye. 100% mane Jenin hoiyóre céher guñçar mazé ekkán uddúa gór uá tiyat nái, bekkún Israelor torfóttu báñgi félaiye, gór báñgi félaiye, rasta foida ziín asíl, rasta así, motor rasta ókkol así, dunar rasta ókkol, ín bekkún Israelor torfóttu báñgi, ekkán sáf gorí Gazare zendilla hámla gorí báñgi, Israelor torfóttu endilla Folostinor Jenin céher ziyán asé, yíanoré endilla súra tagori ókkol loi zai loi zai, dhoóñr dhoóñr gór duar ókkol báñgi, sáf gorí Gazar mazé hámla gorí zendilla báñgi, eçé yó endilla gorí báñgi félaiye. Toi báiyain, aññí onoráre yá ziín hoiyúm, ín óilde Yomonor babote hoiyúm de báiyain. Amerikar torfóttu Yomonor mazé nuiya nuiya hámla ókkol endilla dhoóñr dhoóñr elakat, zaga ókkolor mazé gorér. Yomonor dhoóñr dhoóñr hátiyar adda mazé endilla dhoóñr dhoóñr komandar ókkolor endilla hóti goríbar ziín komandaror gór ókkol asé, tarár gór ókkolor hámla yó gorér, endilla lattát gorát asé. Kintu báiyain, Yomonor torfóttun deri nóoite e ziín Amerikaye hámla goijjé, e hámla inor juab diyé dé bóle báiyain, riport mutabek hámla ze zagat goijjé, mani Amerikar bóle ekkán aircraft carrier, aircraft carrier hoilé ziínor uore sóddo sóddo plane táke, óilla plane, fighter jet zendilla hámla gorí endilla ekkán aircraft carrier or uore édin táki fare, etto dhoóñr dhoóñr ship ín, satta satta, éçe ottú uriyóre eri Yomonor uore hámla gorí endilla dhoóñr dhoóñr aircraft carrier. Ín bóle báiyain Red Sea r uzu aiyér dé éçe, endilla Yomonor hañsar mazé aiyér, Yomonor uore hámla goríbolla aiyér dé endilla aircraft carrier ókkol target gorí direct hámla goijjé, ar hámla gorónor zoriya direct yíanor zoriya thík óiye. En hoiyóre riportor mazé lok fagiyé, yían óilde, yían óilde Yomonor hótir torfóttu ekkán jinis buzá zar de Amerikar hámlar zoriya Yomonor hóti gorí fissá bilkúl no za, aró Amerikar mazé Amerikar endilla juab diya asé, endilla lok faiyó zar báiyain. Endilla beca beci dua gorá foribó tarálla. Tará fissá no za, ar tará hámla gorédde sirif báiyain hon tará sapotolla bóli, Gazar Folostinor maincór sapotolla bóli. Aijja 53 zon torlóti manúic mori giyé, 17 lóti manúic gáil óiye Yomonor mazé yó. Kiyólla bóli báiyain sirif Gazar manúic ókkolore sapot gorónor zoriya Gazar mazé hána goilto no diyé yíanolla bóli óre operecon solai, aijja opereconor juab Yomonor endilla gorí dé Amerikaye. Endilla insaniyot diyán duniyar mazé sáf gorí fúrai giyé diyán buzá giyé bái. Kintu Yomonor torfóttu lattát juab diyat asé, kintu fissá bilkúl Yomonor hóti gorí no zar. Zendilla hámla goríbi gor, añára fissá bilkúl no zaiyum en hoiyóre hoór. Aró Yomonor ziín pablik ókkol asé, beci báiyain, beci himmot ola, ar tará beci Folostinor Gazar manúic ókkolore beci muhábbot goré, beci insaniyot ola manúic, ziín Yomonor pablik manúic asé. Toi báiyain, arekkán sobse beci dhoóñr hóbor óilde onorá zibá riportot dekór, ibá óilde Erakor Prime Minister, Erakor sorkar zibá lidar asé, Prime Minister, ibá Erakor raza. Toi báiyain, Amerikar torfóttun ibáre domki diyé, ibáre hoiyé dé, tor decór mazé ziín ki ókkol asé, endilla guruf ókkol asé, ziín Irane sapot goré dé guruf ókkol asé, ei guruf íne ar ziín ki ókkol asé éçe, military base ókkol asé Erakor uore, éçe hámla no goré fán. Mani hóti gurufór uore añára hámla gorí dé yíanolla bóli, tor decór ziín guruf ókkol asé, inam to Amerikar uore hóti gurufór sapotolla bóli óre, Amerikar base or uore hámla no goré fán, tor decór mazé guruf ziín asé, ínore tui ki gor? Mana. Mane tor decór guruf ziín asé, tui sóol, ar Amerikar base or uore bilkúl hámla no goré fán, en hoiyóre Erakor Prime Minister zibá asé, ibáre domki diyé, Erakore domki diyé Amerikar torfóttun. Endilla Amerikar uore yó hámla óibo dé yían Amerika furu saf dhorar Middle East or mazé. Kintu Amerika lattát hámla gorér, toi ar guruf ókkol asé, ziíne hóti gurufór sapot goré, Erakot asé, Siriya, endilla Lebanonot Hizbullah guruf asé, Erakor mazé endilla guruf ókkol asé. Toi íinor ziín Erakot asé, íinore Erakor Prime Minister domki diyóre hoódde, tor decór ziín asé, ínore tui sóol, noóile mamela cúndor no óibo, en hoiyóre Amerikar torfóttu Erakor Prime Minister ore domki diyé. Toi báiyain, engori óre Yomonor uore hámla gorónor baade yó Amerikar opposite báiyain Yomonor mazé 1 million lóti, 10 lákor uore lóti manúic rastat neeliyóre dhóbare di Amerikar hélaf ar Folostinor sapotor mazé domki diyé. Tarár torfóttu Erakor homot, sorry, Yomonor zedún pablik asé, beci só pablik rastat neeliyóre báiyain, hodún pablik hoilé bidiyó mazé onorá só bidiyó dehá zaiyé. Edún manúic bekkúlun neeliyóre rastar mazé Amerikar Israelor hélaf ar Folostinor sapotolla bóli tará ekkor protest goijjé ar dhoóñr tará elan goijjé. Añára fissá bilkúl no zaiyum, Amerika zendilla mone hoó endilla gorí faribó dé en hoiyóre hoiyé. والصهيوني نتحداه. نحن رجال رسول الله. الأمريكي نتحداه. نحن رجال رسول الله. والصهيوني نتحداه. نحن رجال رسول الله. نمضي وفق كتاب الله. نحن رجال رسول الله. نمضي وفق كتاب الله. Toi báiyain, aijjar hóbor de eddúr. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi báiyain, ziín hámla goijjé de video asé, íin beca beci video ókkol asé, ziín óile YouTube ot deháile community guideline maribo, tóile onora video íin no dehái, ziín dehái faijjí íin dehái de. Toi báiyain, aró beca beci report ókkol onora bekkín aró cúndor gorí hoi no fari. Toi báiyain, beca beci report uggúa video banai dinor mazé ar beci cúndor gorí onorare buzáibolla kucíc gorí zeddúr fari eddúr. Beca beci asólin asólin report ókkol onorare muúntu loiyóre hoi dé. Beca beci mozbut, beca beci zoruri ziín asé íin. Toi báiyain, onora aijja ibá video aijja banai, ibáre onora support gorí zaiba buli acá gorí. Onora saiba ar onora zaré faro, ezzonore faro group ot faro share goríyore support gorí zaiba. Subscribe no gorí tákle subscribe goríyore support goríba. Eddúr foijjonto ze báiyain de sai asé tará dilor bútottu cúkuriya. Aijjar hóbor de eddúr.